Fakta menarik negara Rusia, Metro Moskow adalah sistem transportasi bawah tanah terpanjang di dunia. Dengan panjang jaringan sekitar 380 km dan lebih dari 200 stasiun, Metro Moskow adalah salah satu sistem metro paling besar dan mengesankan di dunia. Selain berfungsi sebagai alat transportasi, stasiun-stasiun Metro Moskow juga merupakan karya seni arsitektur dengan hiasan-hiasan yang indah dan megah. Sekian, terima kasih. Like and subscribe.